Oke brother, bertemu lagi dengan channel Betet Explore. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe brother, supaya channel ini berkembang di YouTube. Nah, hari ini kita memikat brother, mengeksplor burung betet di hutan Kalimantan brother. Nah, ini tempat menaruh burung pikat brother. Nah, itu brother, di atas itu pikat brother. Pulutnya menggunakan pulut lidi brother. Nah, ini yang kita gunakan untuk naiknya brother. Kita menggunakan tangga brother. Kita buatkan tangga brother. Oke brother, ikuti petualangannya brother. Jos. Oke brother, yes, baik. Oke brother. Nah, di sini tempat kita sembunyi brother. Nah, ini pakai tutupnya brother. Nah, di sana tempat pikatnya brother. Nah, ada teman lagi naik brother. Nah, ini tempat pikatnya brother. Kita menunggu kedatangan betetnya brother. Jos. Ikuti petualangannya brother. Jos. Ikuti petualangannya brother. Jos. A few moments later. Nah, itu betet jantan brother. Brother. Wah, panjang ekornya brother. Wah, terbang dia brother. Sepertinya dia sedang makan brother, makan daun brother. Daun itu dia makan brother. Nah brother, ada satu ekor brother. Nah, brother kena. Satu ekor di atas brother.
kena dia brother, kena dia brother, kena jas brother, jas gandos, kena dia brother. Wah, gitu. Aduh, Wang ini gawat hati, ini gawat hati. keren lu, Ber- kena brother, kena satu ekor brother. Tutup kamera. Aduh, lupa. Aduh, lupa. Terbaik.